Ku kibazo kijanye n'abantu mu Burundi bafatwa mu nyuma bakabugwa irengero, aho benshi bakunze kuvuga ngo abantu banyuruzwa, President Ndayishimiye mu kiganiro ciwe c'ejo yaragize intambwe ntoya. Yagize intambwe kubera ko nko mu kiganiro yaheruka gukora mu kwezi kw'indwi yari yavuze ko mu Burundi atabantu banyuruzwa. Akanavuga mbere ko n'ababeshwa ngo baranyurujwe ko ari abantu baba bari binyegeje mu Rwanda. Amajambo yari yashavuje abantu batari bake. Ariko mu ijambo yavuze ejo intambwe ntoya yarayakoze nuko yemera ko hariho abantu banyuruzwa. Yongera aranavuga ko mu banyuruza harimwo abantu bo mu nzego z'umutekano. Aho novuga ko ari intambwe ntoyi amaze gukora, ariko mu vyo yavuze hariho ivyo tutemera na gatoya, kuko bavuga ko abanyuruzwa vyoba bikorwa ngo n'imigwi y'iterabwoba. Iyo migwi ntiyayivuze, nabo banyurujwe n'iyo migwi ntiyabavuze. Ku buryo ngaho hacasigara akabaza, kuko kenshi iyo avuze imigwi y'iterabwoba aba ariko kenshi avuga imigwi yaba bitwa abagwanyi ubutegetsi bakoresheje ibigwanisho. Ariko amatohoza yose twari turiko turakora yerekana ko abantu bariko banyuruzwa n'inzego z'igihugu kandi zizwi. Nko muri uyu mwaka w'2021 ibitigiri bitari bike banyurujwe n'iperereza rya gisirikare. Ngaha mbere tukanibutsa ko hariho n'abantu bakeyi bapfunzwe muri kino gihe, bafungiwe muri documentation bagirizwa ibinyene byo kunyuruza abantu. Muri ico gihe yobashatse kutubwira ko iperereza rya gisirikare naryo woba ari umugwi w'iterabwoba. Abandi bantu dufise baranyurujwe cyane na bamwe mu mbonerakure. Akarorero ngaha dukunze gutanga ni Pasteur Joseph Sinzubwenge wa hariya i Muyinga, yanyurujwe n'imbonerakure zaho zizwi, araheza atwagwa mu modoka y'umukuru w'imbonerakure muri komine Giteranyi aho nyene mu ntara ya Muyinga. Mu nyuma hagaruka umukuru w'imbonerakure mu ntara ya Muyinga, Shabani Nimubona, aja kugirisha inama mu Ruzo aho Joseph Sinzubwenge yafatiwe kandi abwira abanyagihugu ko Joseph Sinzubwenge atanyurujwe ahubwo yagiye kwinyegeza mu Rwanda. None muri ico gihe Evariste Ndayishimiye yobashatse kutubwira ko imbonerakure harimo nka Bashabane Nimubona nabo ari umugwi w'iterabwoba. Mbega abo bavuga ko bariko bararondera banyuruza abantu bo bari Bashabane Nimubona n'izindi mbonerakure zibikora cyo kimwe n'iperereza ry'igisirikare. Hari abandi dufise uyu mwaka banyurujwe n'iperereza bijya bita SNR documentation ko benshi bagita. Iyo nayo ni cyane cyane igisata cyo mu gihugu hagati kirongowe na Alfred Innocent Museremu. Mbega muri iyo migwi y'iterabwoba Ndayishimiye yatubwiye yobashiramwe Museremu nabo bakorana ivyo bikorwa bijanye no gufata abantu ntibasubire gutorwa irengero ryabo. Twebwe rero kuri iyo ntambwe President Ndayishimiye yarayakoze, twipfuza ko yogira iyindi ntambwe ikurikira, ikaba intambwe vy'ukuri y'ugukora amatohoza y'ukuri ku bantu bagenda baranyuruzwa, y'uguhana abariko barabikora, maze leta ikemanga ko yakoreye ikibi abana b'u Burundi, ikanashumbusha imiryango yabuze abayo mu gihe bari bafashwe n'inzego z'igihugu bagaheza bakabugwa irengero ryabo.